ಏನೇನು ಸ್ವರ್ಗ ಸ್ವರ್ಗ ಇದೆಯಲ್ಲ ಇದು. ಹೌದು ಮಾರೆ. Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Flashing red lights, driving at night, windowless ride, feeling alive. Nothing in sight, forever in flight. Follow those lines, we'll make it this time. Blurry street lights, work as a guide to memories that we're making tonight. Oh yeah, we'll make it tonight. Yeah. I'll do anything that I feel like I wanna do. I'm living life like I got nothing left to prove. No end in sight, just always staying on the move. I'll go all night if that's just what I gotta do. Life's too short to care about what you can't afford. Memories are in what you explore, so just don't be ignored. Go ask for more, go ask for more. Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? I'm in a race that everybody's chasing fast. They wanna be that someone on the screen at last. They ain't looking inside for their needs in life. They wanna be liked by everybody in sight. But trust me, being free ain't spotlights. No, it's long nights and it's long fights with yourself all the time to get your mind right. But if you put in the work, you can find the light, alright? I'll do anything that I feel like I wanna do. I'm living life like I got nothing left to prove. No end in sight, just always staying on the move. I'll go all night if that's just what I gotta do. Life's too short to care about what you can't afford. Memories. ರಾಕಿ ಹಿಂದ್ಗಡೆ ಇಲ್ಲಿ ಸ್ಲೋ ಅದ ಇಲ್ಲಿ. ನಾನು ಲಾಸ್ಟ್ ಅಷ್ಟು ಬರ್ತಾ ಫಸ್ಟ್ ಗೇರ್ ಹಾಕಿ ಇಲ್ಲ ಸರಿ ಹೈಟ್ ಇತ್ತಲ್ಲ ಮಚ್ಚ. ಎಂತ ಹೈಟ್, ಆ ಟರ್ನ್ ಹೆಂಗೆ ಹೈಟ್ ಇದೆ ಹೇಳು. ಕಾಣ್ತ ಇದೆ ನೀವು ಹತ್ತುತ್ತಿ ಅನ್ಕ ಬಿತ್ಕ.
ಅಪ್ಪೋ ಇದು ಯಾವಾಗಲೂ ತುಕ್ಕ ಹಿಡಿದು ಮೀನಾ? ಹಾಂ ಮೀನದು ತುಂಬ ಡೀಪ್, ತುಂಬ ಕೆಳಗಡೆ ಇದೆ. ಹೆಂಗೆ ಬಾವಿ ಥರ ಇನ್ನೂವರೆಗೂ ಡೀಪೇ ಗೊತ್ತಿಲ್ಲ. ಅಂದ್ರೆ 8 ಮೋಟ್ರ್ ಹಚ್ಚಿ 180 ಅಡಿ ಖಾಲಿ ಮಾಡಿ ಆಮೇಲೆ ಆಗಿಲ್ಲ ಅಂತ ನೀರು ಪ್ರೆಜರ್ ಜಾಸ್ತಿ ಇತ್ತು, ಆಗಿಲ್ಲ. ಆಮೇಲೆ ಬಿಟ್ಟು 300 ಅಡಿದು ಒಂದು ರೋಪ್ ಹಾಕಿ ಆಡಿಸಿದಾಗ ಅವನು ಎದ್ದು ಬಂತು ಮಾಡಿ. ಅದೆಲ್ಲ ಕಲ್ಲಲ್ಲಿ ಸಂದಲ್ಲಿ ಸಿಕ್ಕಾಕೊಂಡಿತ್ತು. ಕೆಳಗಡೆ ಕಲ್ಲಿರುತ್ತೆ. ಎಲ್ಲಿ ತನಕ ಇರ್ಬೋದು ಮಾರ ಅಂದರೆ ಫುಲ್ ಬೆಟ್ಟ ಕೆಳಗಡೆ ಆಲ್ಮೋಸ್ಟ್ ಇರ್ಬೋದು. ಫುಲ್ ಬೆಟ್ಟ ಅಲ್ಲ, ಬಟ್ ಆಲ್ಮೋಸ್ಟ್ 180 ಅಡಿ ಅಂದ್ರೆ ಆಲ್ಮೋಸ್ಟ್ ಇಷ್ಟ ಆಯ್ತು ಹೇಳು. ಮತ್ತೆ ಅವ್ರು ಹೇಳಿದ್ರೆ 300 ಅಡಿ ರೋಪ್ ಹಾಕಿದ್ದಾರೆ ಅಂದ್ರೆ 300 ಅಡಿ ರೋಪ್ ಹಾಕಿದ್ರೆ ತಳ ಸಿಕ್ಕಿಲ್ಲ. ಅಲ್ಲಾಡ್ಸ್ದಾಗ ಮೇಲೆ ಇದು 18 ಅಡಿ. ಹೌದಾ? ಇದರಲ್ಲೂ ಇಷ್ಟೇ ಬೇಸಿಗೆ ಮಾಡೋದಲ್ಲ, ಇಷ್ಟೇ ಇರುತ್ತಾ? ಹಾಂ, ಇದು ಸೈನ್ಸ್ ಮುಟ್ಬೇಡ. ಬಂದವ್ರು ಸುಮ್ಮಗಿದ್ರೆ ಅಡ್ಡಿಲ್ಲ. ನೋಡ್ರಿ ಮಾಸ್ಕ್ ಎಲ್ಲ ಹಾಕಿದ್ರೆ, ಮಾಸ್ಕು ಬಿಸ್ಕತ್ ಎಲ್ಲ ಹಾಕಿ ಬರ್ತಾರೆ. ಯಾರಿಗೂ ಒಳಗೋಗಿ ತೆಗಿಯೋಕ್ಕಾಗಲ್ಲ. ಕ್ಲೀನ್ ಮಾಡಿ ಎಲ್ಲ ಇಟ್ಟಿದ್ರು. ಅದ್ರ ಮೇಲೆ ಇದನ್ನ ಹಾಕ್ಯಾರ. ಮೀನೆಲ್ಲ ಬಿಟ್ಟಿದ್ದಾರೆ. ಇದಕ್ಕೆ ಬಿಟ್ಟಿದ್ದಾರೆ. ಅದರಲ್ಲಿದೆ ಅಲ್ಲ ಮೀನು? ಅದರಲ್ಲೂ ಮೀನಿದೆ, ಇದರಲ್ಲೂ ಮೀನಿದೆ. ಎಷ್ಟಾಯ್ತು ಸರ್ ಇದು ಬೆಟ್ಟ? 3,500 ಅಡಿ. ಹೌದಾ? ಇಲ್ಲೇ ಶಾಪ್ ಇದೆ ಬಾ, ಇಲ್ಲಿ ಶಾಪ್ ಇದೆ ಬಾ.
ಇವಾಗ ಲಾರಿ ಬಂತು ಗುರು ಬಾ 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 ಲಾರಿ. ಬಂದಿಲ್ವಾ ನೀನು? ಬಂದೆ ತಾನೇ? ಇದೆ ಇಲ್ಲಿ ಸಿಗುತ್ತೆ, ಟೀ ಸಿಗುತ್ತೆ ಬಾ. ಇವನು ಯಾರು ರಾಕಿ ಹಿಂಗೆ ಇಳಿಸ್ತಾ? ಇದೆ ಅಂತ ಬಾ ಮಚ್ಚ. ಹೋಗೋದ ನೋಡಿ ನೋಡ್ತಿದ್ದೆ ನಾನು. ಏನೇನು
ಹೌದು ಮಾರೆ. ವಿಡಿಯೋ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದೀನಿ. ನಾನು ಗೂಗಲ್ ಹಾಕ್ತೀನಿ ಸೀರಿಯಸ್ಲಿ, ಮಾನ ಮರ್ಯಾದೆ ಅವ್ರದ್ದು ಪರವಾಗಿಲ್ಲ, ಗೊತ್ತಾಗಲಿ.